Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Ti ena enn seremoni de depo de zerb dan kad komemorasion ki mark 190 an abolision lesklavaz. Apre ti ena enn seremoni ofisiel, enn evennman ki ti organize par Minister Art ek Kiltir an kolaborasion avek Mon Heritage Trust Fund, Centre Nelson Mandela pour la Culture Africaine ek National Heritage Fund. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek Deputy Prime Minister Paul Bérenger ti prezan. Premie Minis inn koz lor konba de bann esklav pou liberte, enn liberte ki bann Morisien ti rode dan dernie eleksion zeneral. Premie Minis inn osi komant lintrodiksion kreol morisien dan HSC. Christelle Lebrasse. Dan Morn, laliberte ek leritaz kiltirel o sant sa komemorasion la. Zourne finn demare par enn rekeyman devan Moniman Internasional Larout Esklav. Anba enn latant bien ranpli, plas a seremoni ofisiel avek boukou invite, don linvite doner, Premie Minis Dr Navin Ramgoolam ek so epouz Veena Ramgoolam. Sorti depi Mozanbik, inpe partou dan Lafrik, zot touzour vivan dan nou disan, dan nou lavenn, dan nou ADN. Sef gouvernman finn koz boukou lor linite ek laliberte. Nou kapav diferan. Nou kouler lapo kapav diferan, nou kouler seve kapav diferan, nou fizik diferan. Me tou imin ena enn zafer an komin. Apel sa dignite. Trwa kiksoz dan lavi ki inportan: dignite, liberte e solidarite. Fode nou konn nou listwar pou nou kapav esey koriz bann inzistis ki'nn arive. Si ena kiksoz ki nou bizin dir ki ini nou, nou tou, tou Morisien, se langaz kreol. Ou rapel, mo ti introdwir enn parti avan, mo ti lans diksioner, tan ki mo rapel, pou kreol. E zordi, se enn lot pa ki nou fransi kan nou les zanfan, nou introdwir kreol morisien pou HSC. Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn rapel linportans konn zistwar lesklavaz. Listwar nou ti pei, li avan tou lesklavaz e langazman. Larezistans e lalit kont lesklavaz e kont langazman. Souvan dimoun fer konfizion ant de zafer: lesklavaz, ki'nn existe malerezman atraver lemond, e le trafik d'esklav, latret negriyer, ki'nn afekte Lafrik, ki'nn afekte nou rezion dan enn fason terib, ki nou ankor pe soufer li. Ansam, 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 anou viv an partaz. Ansam, anou fier nou metisaz. Ek enn sel lavwa. Sa seremoni ofisiel la finn marke par enn remiz de pri a bann gagnan enn konkour slam ki finn donn enn prestasion slam. Apre ti ena enn spektak mizikal par bann zanfan landrwa lor bann tem rezistans, liberte ek leritaz kiltirel. Normal, Miss ki ti dir, si nou tou marye pike, ansam nou avanse. Se enn devwar de memwar ki renouvle sak 1 fevriye pou selebre abolision esklavaz, azordi fer 190 an. Ek ti ena enn seremoni solanel de depo de zerb azordi gramatin kot Montagn Le Morne Brabant. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam, Vis-Prezidan de la Repiblik Robert Hungley ek Deputy Prime Minister Paul Bérenger ek bann lezot personalite ti rekeyi devan Moniman de la Route des Esclaves. Claudette Geoffroy Gadevadou ti sir plas. Le Morne Brabant, sinbol lalit kont lesklavaz, finn reprodwir dan moniman santral Escape, peizaz kiltirel Le Morne. Erize an 2009, li reprezant enn esklav ki pe sorti depi enn pier an fwiyan so bann propriyeter pou ki li retrouv laliberte. Li pa fasil kan mo mazinn ki boukou soufrans ki'nn pase a Lil Moris e sirtou nou bann anset, me se enn gran omaz ki nou vinn fer isi. Sak lane, le 1er fevriye, dat ki komemor lafin lesklavaz dan Moris, lamemwar bann esklav li onore dan sa landrwa la. Minis Ar e Kiltir, Mahen Gundia, finn koz lor linportans perpetie sa devwar de memwar la. Lemond, li temwagn lavi, sakrifis, rezistans ek rezilians nou bann anset. Gras a zot zefor, nou pei finn bien devlope, zot kontribision ekonomik ek kiltirel li inestimab. Junior Minister Véronique Leu-Govind pe demann reparasion pou bann desandan desklav. Nou desandan esklav e nou pou bizin afirme, nou pou bizin asime, nou bizin aksepte nou lidantite. Mo fer enn demann o Premie Minis ki la pou koriz tou bann linzistis ki bann desandan esklave ankor pe sibir dan Lil Moris. Dan mo barik ena de kouler dilo, pa kone. Abe dizef. Zordi, nou travay ek bann zenn la pou ki zot vinn reprezant enn pies, ki zot konpran ki li ete enn parti de lar, ki li ete le 1er fevriye. Sa lane la, bann zanfan finn raviv lamemwar dezesklav kan zot met an avan lakiltir, lalang ek tradision ki finn lege par bann premie batiser nou pei. Azordi, 1er fevriye, ti ena osi enn lames tradisionel an memwar de bann esklav. Dan so omeli, levek de Port-Louis inn met laksan lor bann progre ki'nn fer pou rekonesans kiltir ek lang kreol. Lobzektif, selon Monseigneur Jean-Michael Durhône, se pa opoz bann kiltir, me valoriz zot ansam. Se enn tradision ki respekte tou le lane depi 1985. Azordi, boukou bann fidel finn reyni pou lames 1er fevriye dan legliz Sint-Krwa pou rann omaz bann esklav. Me nou kontan swiv, koumsi tras nou bann zanset. Se pou sa ki tou le lane nou swiv, dan ninport ki parwas ki ena, nou, tan ke bien, nou eseye, nou ale. Nou rasinn, se si nou pa montre nou bann zanfan, li pou perdi. Mo fer enn devwar, mo vinn sa lames la touletan, parski kouma mo rapel enn liv de Daniel Palmier, li dir, lafwa dan lapersonn ki'nn pas par bann difikilte, li empower li, li pous li, kouma dir, pou pa abandone dan bann difikilte. Li pa enn kestion, kouma dir, kominote, me sirtou linportans lafwa dan enn personn, kouma sa kapav ed li avanse dan lavi. Sa lames la ti prezide par levek Port-Louis ki finn soulign kontribision tou bann Morisien dan enn Lil Moris miltikiltirel. Komite diosezin 1er fevriye ki'nn fer enn gro travay, ki pou evolie pou vinn enn komision diosezenn de lakoz kreol. Kan nou pe koz lakoz kreol, li pa selman enn zafer bann kreol, mo krwar li bien inportan pou nou, me sak Morisien kapav rekonet so par pou fer avans ek valoriz lalang, lakiltir ek dignite bann kreol dan nou pei. Lakoz kreol pa konbat an opozision, kouma dir, bann lezot konba kiltirel dan nou pei plirikiltirel. Me li enn koz ki, okontrer, kapav fer le morisianism, lamorisianite avanse. Levek Port-Louis finn osi koz lor bann progre ki Moris finn fer pou enn meyer rekonesans kiltir ek langaz kreol. Parmi li finn sit integrasion kreol morisien dan lekol. Li finn osi koz lor rol bien inportan ki bann madam ena dan devlopman ek valorizasion kiltir kreol. Lever Fraternel inn osi komemor 190 an abolision esklavaz. Bann manm inn fer enn depo de zerb devan Moniman de Lesklav dan Zardin Konpagni. Sylvio Michel, lider Ver Fraternel, dir ki pa bizin zis onor bann memwar, me bizin ena bann reparasion pou rekonesans istorik. Pandan sa levennman la, plizier manm bann Ver Fraternel inn anim bann kozri lor listwar ek leritaz lesklavaz. Sylvio Michel finn reiter so lapel an faver bann reparasion a bann desandan desklav. Mo sel swe ki mo ti pou fer, se ki le gouvernman aktiel, zot kapav met an plas lamannman Nelson Mandela Act, ki, on va dire, permet institie donk enn organism ofisiel pou le reparasion. Reparasion, li konsern tou le Morisien ki kapav montre atraver so larb zenealozik ki li enn desandan d'esklav. Finn ena egalman enn seremoni de depo de zerb an omaz a bann esklav ki finn soufer sou le kolonialism. Azordi, 1 fevriye, fer nou rapel enn sapit inportan dan listwar nou pei. Nou an 1846, letnograf franko-morisien Eugène plito de Froberville realiz enn sinkantenn bann bist an platr de bann esklav ki'nn res Moris apre lafin lesklavaz. Sa koleksion la, li touzour existe ek li trouv dan sato mize de Blois, dan Lafrans. Sa bann bist la pou biento expoze dan Mize Interkontinantal de Lesklavaz dan Port-Louis. 1846, 11 an depi ki lesklavaz finn aboli dan Moris, me bann tras finn reste. Osi parski ti ena bann ansien esklav ki ti ankor lor lil e kot zot ti pe konstrir zot nouvo lavi. Kisannla zot ti ete, kot zot sorti, bann kestion ki enn etnograf, Eugène Huet de Froberville, ti poz zot. Li ti interese avek bann vizaz sa bann ansien esklav la ki ti sorti depi Tanzani, Mozanbik ek Malawi, e li finn realiz enn sinkantenn skilptir an platr. Li finn met zot vizaz dan enn moul. J'estime qu'environ 50 bustes ont été moulés à Port-Louis, ce qui est vraiment une très grosse partie de la collection, et une dizaine a été moulée certainement sur le site de l'usine sucrière de la Baraque, qui avait appartenu jadis aux Froberville. Ce qui est intéressant aussi de relever, c'est que comme il s'agissait de bustes moulés sur nature, sur vivant, il y a donc des cils et des cheveux, potentiellement de l'ADN, qui a été conservé dans le plâtre. Et donc, vous voyez bien, il ne s'agit pas d'objets froids, si on peut dire. Ce sont les empreintes des ancêtres. Bann anket listorienn Clara Boyer-Rossol finn amenn li an 2018, setadir ena apenn 7 an, devan sa koleksion la dan mize Sato Rwayal Blois ki trouv dan Lafrans e osi dan bann rezerv lafami Froberville. Les bustes étaient gravés du nom de leur groupe d'appartenance sociolinguistique, catégorisé comme race, par exemple Makua, Makonde, ces groupes que l'on retrouve toujours aujourd'hui au Mozambique, qu'on a pu aussi retracer des descendants, des descendants qui sont toujours à l'île Maurice et en France. Eugène Huet de Froberville ti not dan so karne nom, bann tradision, bann kiltir, tou bann dimoun ki li ti interoze alepok, seki finn permet retras zot trazektwar ek osi met an evidans zot parkour. L'ensemble de cette collection devrait être acheminé à l'île Maurice très prochainement, nous l'espérons, dans le cadre d'une convention entre le musée du Château Royal de Blois et le musée de l'esclavage intercontinental. Alors, on comprend bien que ce sera un prêt dans le long terme au musée intercontinental de l'esclavage. J'ai envie de vous demander, est-ce que la question de restitution dans le lieu d'origine peut-elle être posée à ce stade ? Alors oui, elle peut être posée. Après, de toute façon, il faudrait qu'elle émane du gouvernement mauricien. Mais en soi, ce que je trouve intéressant dans ce retour de la collection, c'est qu'il permet aussi une collaboration, une vraie coopération patrimoniale entre la France et l'île Maurice. Ce qui compte avant tout, c'est que ces bustes reviennent à l'île Maurice, dans ma perspective. Mais pour ça, ça nécessite aussi, ne serait-ce que pour les premières années, un accompagnement, notamment en termes de conservation. Clara Boyer-Rossol finn fer lexpozision Visages d'ancêtres, an kolaborasion avek Sato Mize Blois ek osi Mize Lesklavaz Interkontinantal dan Moris. E sa lane la, sa expozision la pou dan Mize Esklavaz Interkontinantal Moris. E egalman dan laktialite, enn warning siklonn klas 1 res an viger lor Moris, selon stasion Meteo Moris. Siklonn la pa ankor batize, depar so trazektwar ek bann kondision ki li pe evolie. Ena enn probabilite ki depresion tropikal la inkirv ver sidwes e ki so sant rapros avek Moris demin, selon direkter zeneral par interim stasion Meteo. Sa sistem la pe evolie diferaman. Nou ekout bann previzion Dokter Raj Boonyadee. Presion la pe ankor evolie o nor-es de Moris. Li pe kontigne bouz dan enn direksion de lwes sid-wes anviron 20 kilomet par er e lor sa trazektwar la, li pe apros nou davantaz. E enn ti inflesisman trazektwar ver lesid, li pou apros li davantaz pre kot nou. Ena enn posibilite ki li pou intansifie davantaz ofiramezir li pou apros Moris. Se akoz sa nou mintenir klas 1. Ena bann bann niazez asosie ar sa depresion la ki pe apros nou. E sa bann bann niazez la, li pou kapav donn nou inpe lapli, sirtou seswar, ki nou pe gagn, ena enn posibilite li vinn modere e enn de kout kapav tann loraz egalman. E sa bann lapli la, li pou plis dan sekter est e lor plato santral. E an se ki konsern divan mem, nou pe panse divan pou koumans ogmante. Premie minis britanik, Sir Keir Starmer, ti gagn enn konversasion telefonik avek Premie minis morisien, Dr Navin Ramgoolam, yer, selon enn kominike depi Downing Street, zot inn koz lor ranforsman relasion solid ant Rwayom-Ini ek Moris. Sir Keir Starmer inn koz lor nesesite pou enn akor pou sekiriz baz militer Diego Garcia pou asir proteksion, notaman kont bann inflians malveyant. Dan bann nouvel deor, dan Lamerik, enn avion ki transport bann pasian inn crash yer dan Philadelphie. Sa crash la inn provok bann dife dan sa lavil la. Avion la ti pe transport sis Mexikin, parmi enn tifi ki ti fek resevwar enn swin medikal ki inn sov so lavi. Zot ti pe retourn dan Mexik. Kouma ti anonse dan diskour program Konsey de Minis, inn avaliz lamannman FCC Act yer. Sa pou redonn pouvwar a DPP pou ki bizin so konsantman dan bann ka frod ek koripsion, enn desizion ki inn salie par Met Rashid Amin. DPP dir ki sa pou permet zot pou lit pli efikasman kont bann krim finansie, koripsion. Lansien DPP, Met Satyajit Boolell, dir ki bann provizion konstitisionel ki ti bafwe pou respekte. Anba sapit konba kont lafrod ek lakoripsion, program gouvernmantal 2025-2029 dir ki Financial Crimes Commission Act pou amande. Sa amannman la pou vinn siprim bann pouvwar ki konfere a direkter zeneral FCC pou antam bann pourswit san konsantman direkter pourswit piblik. Enn semenn apre lektir diskour program, Konsey de Minis finn ratifie sa mezir la e finn anons laprezantasion prosenn Financial Crimes Commission Miscellaneous Provisions Bill dan Lasanble Nasional. Sa proze de lwa la viz a retablir bann pouvwar DPP dan bann ka frod ek koripsion. Enn fwa sa lalwa la vote dan Lasanble Nasional, tou pourswit ki antame sou FCC Act ek Declaration of Assets Act pou bizin fer avek konsantman direkter pourswit piblik. DPP finn salie sa devlopman la. Li pou redonn bann pouvwar ilegalman ki ti pran depi DPP par rezim presedan. Li pou posib pou lit pli efikasman e avek transparans kont bann krim finansie ek koripsion. Avek bann modifikasion ki pe propoze a Financial Crimes Commission Act, mo biro pou zwe enn rol inportan pou lit kont bann krim finansie, tret sa bann ka la ek pourswiv zot devan bann tribinal. So predeseser, Met Satyajit Boolell, pe dir ki atraver sa desizion la, pe remet lapandil konstitisionel a ler. Bann rekomandasion Profeser De Smith o moman bann diskision pou kreasion biro direkter pourswit piblik an 1964 ti aplike. Sa bann rekomandasion la ti respekte alalet ziska tou resaman. Pou asir sa reform la, bann amannman pou aporte a plizier text de lwa, notaman Courts Act, Criminal Appeal Act ek District and Intermediate Courts Criminal Jurisdiction Act. E nou fer enn pwin lor nouvel letan, enn warning siklonn klas 1 an viger lor Moris, trwaziem biltin siklonn pou Moris ki finn tire a 16h10 azordi samdi 1 fevriye 2025 a 16h. Depresion tropikal ti santre a anviron 450 kilomet nor-est de Moris. Li pe bouz dan enn direksion zeneral lwes-sidwes a anviron 20 kilomet er. Lor sa trazektwar la, sistem la pe apros ar Moris ek pe reprezant enn danze potansiel pou lil. Ena indikasion ki depresion tropikal la kapav bouz ver sid-wes ek amenn so sant pli pre ar Moris. Bann kondision ankor favorab pou ki sistem la intensifie. Si li pou vinn enn tanpet tropikal modere, pou nom li Faida, enn warning siklonn klas 1 an viger lor Moris. Bann niaz asosie ar sistem la pou travers lil avek lapli ki pou modere avek loraz. Divan pou soufle depi es sid-es anviron 30 kilomet er ek li pou ranforsi gradielman avek rafal anviron 80 kilomet er. Lamer move ek li pou vinn gradielman bien move avek laoul andeor brizan. Piblik konseye pa fer bann sorti anmer. Enn warning siklonn klas 1 an viger lor Moris. Prosin biltin pou tire ver 22h10. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann senn MBC.